Hello friends, welcome back to my channel. Tunia thilha thusim isei diu chu The Last Exorcism Part 2 isei diu ahi. Jani chun Part 1 ina sei tauvin, koitabang ave nailou aum le, hiche comment section a jong a link kahin koi ding ahin, ana ve cheh uvin. Ajeh chu hiche Part 2 hi Part 1 toh kicontinue ahi jeh chun Part 1 navet masat lou le nahet thei lou ding ahi. Hinla Part 2 a hin director achom ahin Part 1 a toh akibang pon, hijongle a story hi kijom jom ahi. Ahile thusim chu sei pan taute. Part 1 kichaina scene a chun Caleb hin cameraman Daniel chu athat in hiti chun thusim chu ahung kichai in ahi. Hitia atha jou jou chun Daniel camera jong chu tol a chun hiti chun akhilha in, chule mipi ho jouse jong chu athi in, nungah nu Nell bouseh chu asohcha tan ahi. Hiche jou jou a chun scene khat ahung kikhel kit in, hichea chun New Orleans, USA a Lily le Jared imut pet chu akimun ahi. Jan khangkim a imut pet tau chun Lily imutna langa chun husan gin khat aging hen hun in, chule mi khat in jong hin aven ahi. Jan khangkim a husan gin chu ajah phat chun Jared chu athoudoh in alheijel in, Lily lutna la chun achen agaven ahile koima amu kit pon ahi. Chuphat chun kitchen langa mi kah gin khat ajah phat in agave kit in ahile, aning langa hin guhthima numei khat ahin ve tobang khat hi aum in, chun ama jong koi ham tin hoiten aven ahile, hiche numei chu Nell akipatna langa nungah chapang nu chu ahitan ahi. Nell chu doi le kau abolnau Ironwood a pat a chu kilometer 253 lang hi hung jam a, New Orleans a Jared le Lily te in a chu hung jam lut in ahi. Jingkhu ahung vah hin Jared le Lily chun Nell chu hospital a apui in ahi. Hospital a doctor pu chun thudoh anei in ahile, Nell chun adonbut in, hiche doi le kau abolnau a chu koima asohcha tapoi, kei bou hi kahung sohcha jeh ahi, jam kit a kahung jam ahi, tin aseitan ahi. Chuphat chun nurse nu chun Nell chu asasah in, hiti chun asam themkhat chu alhah pin, khonunga manchah dingin akikoi tan ahi. Chujou chun Nell chun Marcus thusei chu radio a alhan akisil in ahile, akisil pet tah chun alunggel ahung kidang hut in, tichun khonunga masanga thilsoh ho chu ageldoh soh kei tan ahi. Chule Nell chun gina touna neh ding chah ding aneilou jong chu ahin kigeldoh tai. Chuphat chun doctor pu in Nell chu alhoh bukim lou ho kikoina rehab center nunga numei ho umna mun khat na chun agathah tan ahi. Hiche in chu Frank kitipa vetsuina noiya um ahi. Tehsepu Frank chun Nelly chu alhoh ahung kichep ma, chule thilha ana bol he bol tahtah lou ham ti kihet chet tah a dinga chu hiche in a chu akoi got ahitai. Frank chun Nelly chu necklace cross a kisem khat hi aki-o dingin apen ahi. Hinlah Nelly chun aki-o nom pon, hiti chun kivetna mirror koma chun akoi in ahi. Phat ahung che chen ahile Nelly jong chu aumna mun a chun loi le pai ho ahin kisem pan tan. Hiti chun aumna mun a loi het thei ho chu Dolphin, Monique le Gwen ho chu ahiuve. Nelly chun sum le pai themthem angaichat jiji chun part time job ma dingin Beverly kiti mahajon nu koma chun na agatong in, hiti chun a-on komkom le sum agakilo jin ahi. In ahung kile tengle Frank toh chun hiti chun akihoulim jin, masanga thilsoh ho chule ahung lhung ding thil ho chu adong jin, hiti chun akihoulim ji lhon ahi. Chule Nelly chun anatohna mun a chun gollhang chapang khat Chris kitipa toh chun ahung kihedoh in, hiti chun ahung kingaidoh got lhon tan ahi. Nikhat Chris chun Nelly chu festival khat a gapot khom dingin akou tan ahi. Hiti chun Nelly jong chu kipah tah in ahung doh tan ahile, bazar ahung lhun lhun chun thil ho chu aven ahile, kidang asa thei leh in ahi. Ajeh chu hiche bazar sunga mi ho chun ama mitmu in mask jat jat akitoh uvin, tichun kidang tah in aum uvin, chule pasal khat pa jong chun Nelly chu ahin ven, kipa ume, kana nga nga jing nahiuve, nahung, tin ahin sei tan ahi. Chuphat chun Nelly jong chun kidang asa lheh jengin, Abalam thilha alhem jipa, sunga cheng jipa chu hung kile kit hitam tin agel tan ahi. Chuni lhah mama chun hiche rehab center a aumkhompiu numei khat Stephanie kitinu chu athal ngan akile lhun, amit kang aleh in achil phun leuvin akisai in ahi. Chuphat chun aloi ho chun Gwen ho le Nelly ho chun aveuvin atija lheh tauvin ahi. Nelly loi ho Gwen ho chun seizure anei maimai hinte atiuvin, hinlah Nelly chun vang Abalam pa chu hung kile kit hitante ti chu atahsan tan ahi. Chuphat in insunga alheilut jeng in, Marcus thusei ho chu radio a angai in ahile, ama jong akicha lheh tai. Ajingin Chris le Nelly chu park khat a akimuto lhonin, Chris in Nelly chu kingaipi dingin ajol in ahile, Nelly chu anom pon ahi. Ajeh chu phat masa che sunga thilha in ana vop a, thilha ana suhngol a, chule nao jong avopsah ho chu asei in ahile, mi toh kingai thei kahipoi, chule kachunga hi thilha hung lut kit thei ti chu ageldoh jeh a chu anoppeh lou ahi. Chunilhah chun phone call hi ahungin, Nelly chun kipah tah in Chris in atatin aga lan ahile, Abraham thilhapa joh chu opi hen hun in ahung ham tan ahi. Chupet tah chun anunglang mirror a chun Louis, Nelly pa lha chu ahungin, Abraham thilhapa a kon chun kidalse in tin achanu chu ahung seipeh tan ahi. Ajingin Nelly in na atohna a chun Chris toh khatvei ahung kichop lhonin ahile, kipah tah in, moodful tah in Nelly chu inlang ahung kile tan ahi. Hinlah jan ahung hi in Nelly chu angol tobangin aumin, chule a room koma chun mi ni lumkhom gin tobang hon aging hen hunin, akoma chun anunglanga hin li tobangin Abraham thilha chu ahung kilang tan ahi. Chupet tah chun polanga hin Nelly chun ama kikou gin khat ajan, aga lhaidoh in window a pat aven ahile, Chris chu ahitan ahi. Chuphat chun Nelly jong gangchel in polanga aga potdoh in ahile, Chris chu Chris hitilouvin Abraham thilhapa joh chu ana hi in, "I am not Chris," tin pao ni pao thum kihal hun ahung peng tan ahi. Chuphat chun Nelly jong kicha tah in insunga ahung jamin Frank kom lang chu ahin jon tan ahi. Frank anom chet in ama jong chun Frank hin nai ta kipah tau ama le, hichepa chun chemkhat ahin kichoi in tha ding mat ding ahin go tan ahi. Frank ahitapoi tia ahin sat lhu a ahung jam phei in ahile, lampi a chun Gwen mitvom kekui khat in ana um kit tan ahi. Ama chu Gwen hilouvin, thilha Abraham pa kichepna chu ahi kit tan ahi. Chuphat chun Nelly alunghang behseh in, "Just leave me alone, neidalhan," tin apeng tan, asam tan ahi. Chupet tah chun Frank ahung lhung kit in, hiti chun Nelly koma chun thilhapa chu hoilai um tam tin asei in ahile, Nelly chun kotphung lang chu akoi in ahi. Hitia kotphung lang akoi a, aga hon a, kot chu aga hon a le, koimacha um kit tapon. Chuphat chun Nelly jong chu alunghang behseh in, tija behseh in akap den tai. Chuphat chun Frank in Nelly chu ajo lungdam in alupna langa chun aga lupsah tan ahi. Hinlah jan a imut pet tah chun Nelly sunga chun thilhapa Abraham chu alut in, hiti chun Nelly tahsa chu sex aneipi tan ahi. Jingkah hin Nelly chu khohelou tobang hon ahung thou tan ahile, ahung thou thou a bang ho chu aven ahile, bang a chun satanic symbol tamtah kijih, kihethei lou dimset aum tan ahi. Chuphat chun Nelly chu ahung kumsuh kit in ahile, room sunga chun aloi ho chun computer a hin video khat ana ve uvin, hiche video chu imacha video dang hilouvin, Nelly Marcus in exorcism abolna video chu ahitan ahi. Chupet tah chun Nelly loi ho chu hiche video vetna a kon chun alunghang uvin, hiti dan a thilha ana vop ma khatvei chan naseidoh kha lou ham tin, thilha vop tin ajat jat in ahou uvin, Nelly chu asulunghang tauvin ahi. Hiti chun akinah got pet tah chun Chris ahung in, ahung seichampeh tan ahi. Hiche Nelly chungchang a thilsoh chu seidoh lou ding atiu ahin, hinlah koima hetsah lou a ana kigel vang uvin, anoi langa insutheng le apangpa chun ana hedoh tan ahi. Chujou chun Nelly chu mirror lah a akive in, Chris in apeh cross chu aki-o pan tan ahi, thilha ana vopna lou dingin. Hiti chun Nelly jong bazar che dingin ahung kigo tan ahile, achunga thilsoh chu mi tamtah in ana hetan. Hitichun miho chun nop le eng in ahin hou pan tauvin ahi. Polanga ahung potdoh in ahile, lampi a chun vachate chu pulum bang hon ban eichan ahung thiuvin, ama masang sanga chun ahung kilelha uvin ahi. YouTube le social media a video chu viral ahi phat chun mi jouse chun ahin hepan tan. Chuphat in a bazar chena nikhat jong hi pasal khat hin lim kilahpi dingin adahsa san selfie ga kilahpi in ahile, a selfie a lim chu akicheh tapon ahi. Chuna chung chun a chun ahin dalhah lhah chun, alim kilah khompi pa chu Stephanie bang chun akilelhu in, akisat in achilphut akai in, apetpet chun athi tan ahi. Hitia Nelly jong tijat tah a bol ding theilouva um laitah chun anung langa numei khat hi ahungin ahung kihoulimpi in ahi. Hiche numeinu chu amin Cecily akitin, ama chun Nelly hi sotna patna kahin jui nahitai. Chule nurse nu a kona chun asam kahin kilah a, hiche nang umna hi kahin jui ahi. Chule doi le kau langa hi nachunga hi thilha um ahi, lahdoh ding katiu ahi, tin aseitan ahi. Hitichun amani jong Nelly te in a chun ahung lhonin, Nelly chu doi a thoi ding ati lhon tan ahi. Cecily jong Nelly khut chu atuh in, hitichun doi chu abol pan got tan ahi. Hitia abol a taona aman pen laitah chun, thilhapa chu ahungin, insunga thil jouse chu alehkah in, hitichun mei jouse chu athang deh tan ahi. Nelly sunga chun thilhapa chu ahung lut tan ahile, Nelly jong chu opi henun in ahung hamin, Cecily in chu tha ding mat ding ahin got tan ahi. Chuna chung chuna chun thilha sign ho jong chu insunga chun ahung tam cheh cheh tan ahi. Chuphat chun Cecily in jong Nelly sunga um thilhapa vang hi mi hattah khat, mi gimnei tah khat ahi. Kachanga kajo lou ding ahi ati jeh chun, aloi agol teni, ama sanga letjo teni joh hi ahin kikou be tan ahi. Hitia aloi teni hung anga hon laitah chun kotphung ahung kihongin hichea chun Nelly dongmapa Chris lim chu ahung kimun ahi. Chuphat chun Nelly in ama ahipoi ti ahet phat chun adeljel in alol agam in tha ding mat ding agon ahi. Chuphat chun Chris chu amang kit tan ahi. Nelly le Cecily in jong lungdong tah a lamkai teni hung lhung ding anga laitah chun ahung lhung ngal lhon tan ahi. Amani chu Sheldon le Jeffrey ahi lhon e. Sheldon le Jeffrey hi Cecily sanga doi le kao lang, chule kholai lang bol langa hi, thoi langa hi themjo ahi lhon e. Amani chun acha khat jong hi eihin pu lhonin, Nelly sunga thilhapa chu ahung lang kit tengle alol atna acha chu thi chom a, acha a Nelly chu thoi ding, thoidam ding atiu ahitai. Hitichun Nelly chu thoi ding akigo tauvin, Nelly oipoh a chun Crotol tin thuchan khat, asanpeh khat ahin ajihpeh uvin ahi. Hiche thucheng chu doi le kao kithoina malaiya thilha hatna kho hoa khat na hi kotphunga ana kijih jiu ahi. Chea chu numeinu jong chu asunga thilha potna dinga hiche thucheng chu ajihpeh u ahi. Numeinu chu alupsah uvin, akoma chun machine ho ato uvin, thilha ahung le kihet theina dingin akoi tauvin ahi. Hitia anga jing laitah chun thilhapa jong chu ahung ngal tan ahi. Numeinu sunga chun alut tan ahile, thilhapa chu numeinu sunga chun apansan, hitichun angol khunkhun tan ahi. Suhdam jou, jandam jou, numeinu chu ahilou phat chun, Sheldon chun morphine a numeinu chu kap ngol a, ahiloule kaplih ding ati tan ahi. Hitia Sheldon in numeinu kaplih ding tia agon laitah chun numeinu koma chun Abraham thilha chu apa lim pou, ahiloule adongmapa Chris lim pouvin ahung kilah jin numeinu chu asangin ahi. Hinla numeinu Nelly chu anompoi. Achaichaina in ama lim mama in numeinu chu akhut ahin sang tan ahi. Chupettah chun Sheldon ho chun lou chu akap tauvin ahile numeinu chu athi tabangin aum tan ahi. Hitia akhut sang chu asan lou ding hitam tia aum laitah chun, hiche Nelly chun alim mama chu akhut ahin sangin hiche thilhapa lang chu ajon tan ahi. Hichea pat a chu Nelly chu thilhapa Antichrist pa khutna chu um ahitai. Hiche jou chun Nelly chu polanga ahung potdoh in, ogin, thilha ogin lentah khat ahung hamin, hichea chun insunga chun thisan chu athang jeng tan ahi. Adan chu insunga Sheldon ho chu ban neicha atha gam ahitai. Insunga ahung lutlut chun Nelly chu Gwen room sunga agachen alupna a chun khatvei agalih in, hitichun ahung potdoh kit tan ahi. Chujou jou chun Nelly chu ahungin Chris koma akihoulimpin, hitichun thilha ana bol dan ho chu aseiyin, abanin Chris jong chu athatdoh in thisan adimset tan ahi. Abanin Nelly in hiche rehab center in chu meiyin ahallhan, hiche sunga um numei jouse jong chu apeng uvin, ban neicha amaho jong chu ahatlih gam tan ahi. Hitia in ahal jou jou chun Nelly chu polanga ahung potdoh in, polanga um kal khat na chun ahung touvin, hitichun bazar sunga chun ahung vah lele jeng tan ahi. Nelly polanga kal ahin kitol a ahung vahdoh chun anui siusiu vin, adan chu asunga thilhapa chun Nelly tahsa chu acontrol chah khet dan ahitai. Hitichun thusim jong chu ahung kichai tai. Athusim bong lhonga ahung kichai dan hi ivet le aban part um ding le kilom e, hinla tuchan in aban part um naipoi. Ahung um tengle nasei kit taute. Thusim hi nangainom ding katahsan in, hichan geiya nahin vet jeh in nachunga kipa thu kahin sei e. Thank you for watching. See you next video. Bye bye.